Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 27 nyi, shinˉ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ, ka naˉ 13 te leh 14, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 13, 14. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ htaꞈ loꞈ-e loˬ. Awˬ lawn k'o, luˬ kuiˬ lo k'ai ve yaꞈ k'aw lehˬ k'ehˬ jaˇ leh, yehˬ miˉ hpeꞈ kaꞈ k'oˍ jaˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve chaw kaꞈ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo loꞈ-e ve yehˬ miˉ hpeꞈ lehˬ, maˇ k'oˍ leh yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ jaˇ ve yoˬ. Ca mawˬ leh loꞈ-e ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ caꞈ tawˇ kuˇ hkawˇ teˇ maˬ awˉ lawˉ peuˬ kuˇ a nyi gaˇ ve yoˬ le. Venˇ k'awꞈ venˇ le g'uiˇ to pawˆ to chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ jiˆ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le ce. Venˇ k'awꞈ venˇ le yawˇ tiˉ e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ kaꞈ maˇ jiˆ. Oˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ ce. Yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ venˇ k'awꞈ venˇ le hk'a biˇ hk'a kaꞈ chi kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'aw cawˬ k'o chaw ceh cawˬ ve yoˬ le. Nyi a k'o k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve, yaꞈ k'aw k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw awˬ g'uˇ suhˍ maˇ k'ai puiˉ. Yawˇ hk'aw yawˇ cawˬ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ awˬ g'uˇ suhˍ g'a k'ai ve yoˬ. Yaꞈ k'aw maˇ k'ai puiˉ, hk'aw teh laˇ ve ceh, awˬ g'uˇ suhˍ gaˬ gaˇ k'o nawˬ g'a k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh sha ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ ve, sha ve yaꞈ k'aw htaꞈ leuˆ yuˬ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ k'aw yaꞈ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ uiˍ la mvuh la ve, paw la sha la ve, uiˍ gaˬ mvuh gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'a sha sha ve aꞈ maˇ leuˆ yuˬ, haˍ ve htaꞈ ceh tiˉ leuˆ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ bon maˍ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve, yehˬ miˉ hpeꞈ k'oˍ leh k'ai sha ve yaꞈ k'aw hk'oˆ chi awˬ k'ai ve chaw maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ luˬ k'ai ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ k'oˆ ve chaw, k'ai kaꞈ k'ai haˍ ve, yaꞈ k'aw kaꞈ haˍ ve, caˇ mawˬ leh loꞈ e ve chaw kaꞈ a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, chi taw maˇ k'oˍ ve maˇ k'ehˬ ve yehˬ miˉ hpeꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai loˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ ve leh hpehꞈ laˇ awˬ k'o, maˇ k'ai leh maˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw awˇ caˆ cawˬ ve, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˇ caˆ chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ caˆ lehˬ, Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 2 leh 6 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ lo k'ai leh Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ciˍ yanˍ fawˉ mehˍ tuˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo yawˇ nyi ma pa la leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve, oˇ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw Daˍmaˍsehˆ venˇ yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ k'aw le k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu daꞈ mawˬ daꞈ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu daꞈ ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu daꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ maˬ htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon yoˬ leh k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui g'a hpu daꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpu daꞈ mawˬ daꞈ htaˇ, ngaˬ hui chi nyi ma awˬ suhˉ paˍ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la g'a ve chi, Daˍmaˍsehˆ venˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Daˍmaˍsehˆ yaꞈ k'aw hk'oˆ lo k'ai tehꞈ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ hpu daꞈ mawˬ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 24, ka naˉ 13 te 33 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ. Chi pa taw leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ ve le, chi awˬ laꞈ g'awˇ 11 g'aˇ awˬ hk'aw ve nyiˇ g'aˇ tiˉ k'o maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ chi Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ yawˇ geh teˇ geh k'ai ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ daꞈ chehˇ ve le k'oˆ na nyi ve, Nawˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ ve maˇ heˆ laˇ? Chi teˇ nyi nyi hpehꞈ ve awˬ lawn nawˬ maˇ shiˍ laˇ? Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ shu laꞈ ka hk'oˆ lo htaˍ pehˍ ve nawˬ maˇ shiˍ ve meh, nawˬ meh hkui chaw hkehˉ chaw laˇ k'oˆ ve, naꞈ uˉ te daꞈ taˉ leh oˇ haˉ kuiˬ jehˇ kuiˬ lo gaˬ leh oˇ kaˬ lo caˇ tuˬ awˬ pon bon chi mvuh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le k'o, Yeˍsuˆ geh teˇ geh te toˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh yaꞈ k'aw toˇ ve g'a hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ geh teˇ geh yaꞈ k'aw te toˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ chehˇ ve le. Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a biˇ biˇ yonˍ leh g'aˇ va ve, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te leh a shaꞈ teꞈ ve chi ve htaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh te toˇ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ geh teˇ geh, G'uiˬsha geh teˇ geh te toˇ tuˬ ve k'o, Liꞈ hpu g'aw ve, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, bon hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve, bon hkawˇ hk'aw lo maˍ laˇ ve hk'e g'aꞈ te ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh ngaˬ hui te toˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh te toˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi awˬ yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw shehˆ caˆ teˇ caˆ lehˬ, Gaˍzaˍ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˇ ve 8 ka nehˉ 28 te 40 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Ehˉ taˍ yawˇ piˇ a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ iˉ mvuhˇ lawˬ ciˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ Iˉsaˍyaˆ liꞈ htaꞈ g'aw ve na maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hkui G'uiˬsha ve awˬ ha hpu lehˬ, Hpiˇliˇpuˆ htaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ k'ai leh, oˇ ve lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve awˬ lawn hto maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, iˉ kaˆ cawˬ kuiˬ lo gaˬ htaˇ, iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ Gaˍzaˍ venˇ lo k'ai ve yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ shu htaꞈ hto piˇ ve, daꞈ Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ yaꞈ la sheˍ ve le. G'uiˬsha yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ k'oˆ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui naiˇ jaˇ law tehꞈ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, 2 Peˍtruˆ liꞈ ka naˇ ve 3:9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ tuˬ, chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ, heuˆ gaˇ ve pa taw G'uiˬsha lehˬ awˬ yanˇ htaꞈ haˆ haˆ maˇ gaˬ la tcuh piˇ ceˇ. Chi pa taw chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ maˍ k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve le. Chi pa taw Roˉmaꞈ liꞈ ka naˇ ve 10 ka nehˉ 9 te leh 15 hk'a gaˬ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ k'o htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn maˇ maˍ piˇ k'o a shu shiˍ tuˬ le. Maˍ piˇ paˍ g'a k'ai peu tuˬ ve, maˇ k'ai peu k'o a shu ca maˍ tuˬ le. Chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ teˇ hpaˍ ve hkui sheh lehˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le tehꞈ k'oˆ ve, k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ awˬ hk'aw leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ piˇ ve k'oˆ ve chi Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo maˇ te maˇ hpehꞈ, maˇ k'ai maˇ hpehꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ to pui k'ai maˇ gaˬ kaꞈ k'ai gaˬ leh te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ ga piˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi chaw hk'a peu-eˬ kaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'e k'o, a shu teˇ co-e k'o awˬ hk'aw leh, teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ gaˬ tuˬ yaꞈ k'aw g'a juˇ k'ai ve, iˉ mvuhˇ g'a ciˇ k'ai ve, iˉ mvuhˇ lawˬ g'a ciˇ k'ai ve, mawˬ tawˍ kaˇ g'a ciˇ k'ai ve, yaꞈ nyi awˬ co-e k'o mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ ve, aˬ miˍ lawˬ ciˇ ve, caꞈ poˍ ciˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ te k'ai. Oˇ ve chaw awˬ yanˇ g'a yuˬ ve hpu kaꞈ g'a peuˬ ve, gaˬ-e tuˬ awˬ pon kaꞈ haˍ ve, G'uiˬsha yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpaw taˍ ve lehˬ, caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ hk'e k'o, teˇ nyi po teˇ nyi ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ, teˇ nyi teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ ngaˬ hui bon maˍ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a kaˇ chehˇ ve. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ mawˬ daꞈ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chehˇ kuiˬ kaꞈ vuiˇ daꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ nyi ma maˇ pa leh maˇ hpehꞈ. Chaw yaˇ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ maˇ g'a k'o maˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le. Teˇ nyi k'o teˇ hkawˇ teˇ hkawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ ve yoˬ. Maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ. Chi ve lehˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a te tuˬ ve kanˉ. Yawˇ hk'aw yawˇ maˍ gaˇ leh maˍ ve k'oˆ leh maˇ na ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ kaˇ cawˇ teˇ yawˇ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chaw ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw shehˆ caˆ teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ caˆ teˇ caˆ yoˬ law k'o, Kaˍraˍneˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai taˉ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka taˆ leh k'ai taˉ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh, G'uiˬsha awˬ pon chiˇ aꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve le k'o, Luˉkaꞈ liꞈ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'a baˬ taˉ ve yoˬ. A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ g'a taˆ ve yoˬ. Teˇ nyi le le ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ heuˆ gaˇ hpehꞈ gaˇ te gaˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ g'a baˬ ve. Chi pa taw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ Hkriꞈ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ k'oˆ ve chi chi ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ hk'a peu-eˬ suh baˬ ve, Yeˍsuˆ ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ g'aꞈ te ve, oˇ hk'e te leh awˬ maˇ tuꞈ hkanˍ ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Laꞈ ka g'a taˆ ve k'oˆ chaw chi miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, Tuˍ ve hkanˍ ve kaꞈ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ peuˬ, ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, laꞈ ka g'a taˆ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve hk'oˆ, teˇ nyi le le kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ awˬ k'o, laꞈ ka taˆ awˬ k'aw k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yaꞈ k'aw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yaꞈ k'aw ceh tiˉ caˆ lehˬ hk'aw gai ve le, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gai ve yoˬ le. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˆ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo, ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw yoˬ. Hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ, co ha teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ maˇ cuˇ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Awˬ pa geh gaˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ toˇ ve Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ ve k'oˆ ve chaw, a shu yawˇ ve a loˍ baˬ leh a shu yawˇ ve laꞈ ka taˆ leh, teˇ nyi le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi ve cawˇ ve laˇ, maˇ cawˇ ve laˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve. Leuˇ chawˇ cawˬ kaꞈ, g'awˆ chaw maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ k'aw yaꞈ e ve awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ e ve tehꞈ shiˍ kaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai k'o, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Chi pa taw cawˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ beˆ maˍ laˇ taˍ peuˬ. Maˇ k'oˍ ve yehˬ miˉ hpeꞈ k'ai haˍ ve yaꞈ k'aw, yaꞈ hk'aˇ ca mawˬ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve, ca mawˬ leh loꞈ e ve chaw chaw hteˇ ve cawˇ ve chaw hpehꞈ la leh, co tiꞈ ha tiꞈ a shaꞈ g'a ve, yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ geh teˇ geh te toˇ ve yaꞈ k'aw g'a hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hto chehˇ ve yaꞈ k'aw g'a hpehꞈ leh, awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Yeˍsuˆ hk'e le Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ k'ai ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve. Chi hk'e ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve lehˬ, haꞈ kaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ. Hkeuꞈ kaꞈ hkeuꞈ jaˇ ve yoˬ. Tuꞈ kaꞈ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ g'a ve leh kuˬ gaˬ leh a shaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ g'a le. Chaw heuˆ jaˇ kuiˬ lo k'ai k'o, awˬ leh meuˇ ngaˬ hui mawˬ kuiˬ lehˬ, tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw maˇ k'ai gaˇ ve, chaw maˇ heuˆ ve yaꞈ k'aw htaꞈ g'a k'ai ve, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui te toˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw beˆ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'oˆ ve, yaꞈ k'aw tcuhꞈ ve teˇ caˆ taˇ k'ai, maˇ tcuhꞈ ve teˇ caˆ k'ai k'oˆ leh g'a beˆ maˍ ve awˬ yanˇ cawˬ la ve. Awˬ lawn k'o, yaꞈ k'aw tcuhꞈ ve teˇ caˆ k'oˆ ve chaw, a shu kaꞈ k'ai ve pa taw, a shu ve hkui haˉ k'aꞈ cawˬ leh hk'a biˇ k'ai taˍ htawˇ, hkui haˉ maˇ cawˬ ve, maˇ tcuhꞈ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ chaw, cawˬ ve, maˇ hpawˇ a laˇ ve, awˬ peuˬ taˆ cawˬ ve, awˬ paˇ lo gehˉ kuiˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ oˇ ve htaꞈ k'ai ve k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, dawˇ law kuiˬ lo gaˬ ve lawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw chi ve awˇ caˆ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ ca mawˬ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo gaˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ. Teˇ nyi le le, cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ Yeˍsuˆ geh teˇ geh toˇ k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hui shinˉ nyi htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ lawn htaꞈ htawˇ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ peuˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ hk'a lehˬ ca mawˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi shinˉ nyi hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ shawˉ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ te meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ jiˆ laˬ ve, bon hkawˇ na ve, bon lawˬ ve, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ, bon yehˬ laˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh jiˆ laˬ leh lawˬ hkawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ piˇ leh yawˇ hui bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve hk'e, g'a kaˇ ve G'uiˬsha ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o kaꞈ na-e la tcuh laˇ. Dawˇ ha hpehꞈ bawˬ ve nyi ma luˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awˇ-e lawˬ-e awˬ vuiˬ lawˬ k'ai ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ. G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ leh k'ai ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh hpawnˬ hpoˆ leh teˇ geh chehˇ gaˇ puiˉ ve nyi ma yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ awˬ viˉ awˬ nyi hk'a shuˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ chehˇ taˍ ve lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ yaw maˍ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ yehˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi bon nyi shinˉ nyi teˇ nyi Oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, chiˇ mvuh ve, chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa taw mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma, yaˇ cuˬ shiˍ hpfuhˇ ko nyi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ, chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh ha lehˬ dawˇ sha cawˬ leh, bon yehˬ k'ai leh bon hkawˇ na leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ bon hk'a shiˉ hk'a htaꞈ g'aꞈ toˇ leh, bon meꞈ shiˉ meꞈ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ maˇ shiˍ htawˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve awˬ nyi teˇ nyi ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.